Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami akan memperagakan etika batuk yang benar. Perkenalkan, nama saya Derwinta Wismaharani dengan NIM 253333010 dan teman saya. Perkenalkan, nama saya Lintang Swastika dengan NIM 253333011. Perkenalkan, nama saya Aurelia Jaloli dengan NIM 253333029. Halo teman-teman, apakah Anda sedang mengalami batuk atau bersin? Ya, saya simak video ini tentang etika batuk yang benar dan baik. Yang pertama, gunakanlah tisu saat batuk dan bersin, lalu buanglah pada tempat sampah. Yang kedua, jangan lupa gunakan bagian lengan bagian dalam untuk menutup batuk atau bersin. Dan jangan lupa menggunakan masker. Kemudian, segera cuci tangan Anda menggunakan sabun dan air hangat. Ingat ya teman-teman, jangan pernah membuang ludah atau dahak sembarangan. Ingat ya. Sekian video dari kami. Terima kasih.